Mui gai subi thei parim, tumi jei paribagoi. Jebonge salen amiyo, tha gai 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 palle. A tui hi goror gai gai? O ma, hello, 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 hello. Mo video bo jibe baneyong sibe olode ekkan luri pojjon. Ar luri ekkene to majarat logiyon ba agon, hara suri diyen ole ajol luri hi hom age, luri bhante agon ejo luri. Te luri un lakke ekkale hi nang hoide mora subi jedak ai, mora hajedak, ek hodai mora hajedak. Ebong ki tara boiddo-ali dokken mane montro tontro balokkani paridak. Te aju dagi amolot hi obo, aju biju dagi amolot je boiddo, raj boiddo, biret biret boiddo, sigun nahi phu paron. Te phu paronde manuchun, hi hobo, molle je udon. Judi jeda thakke ta hiyegan, nijo hiyegan nije bon guri no ragele, morile sigun je udon. Te je udile sigun rekkoj, rekkoj on ba mujungot jare pan tare han. Hei pelan ai jeda bade han. Te phu pare, phu pajje manuj honde ai sigun phu paron, phu pajje boiddo, te honna phu pare? Sigun olakke je boiddogun nahi jeda bade montro bole bag oi paron. Je boiddobor bag obar biden age, tar bidenan age, e sibe mulle phu udonne ai. Te muribar age gom boiddogun hi hobo, nijo hiyegan nije bon guri rai ragan, jate molle duddosa no oi para. Molle udile sigun nang hoide rekkoj on ba manuj han ba suor han. Mujungot ikko suor dali diye pore ba manuchchore han. Te se manuchchunore hi nang hoide en ten jette pai subi diye no, subi di no paron ba subi thei no paron. Sadharon uju uju manuj ai. Te sigun boiddo lage, noi luri lage. Lurigun lakke se iyegun mora manuchchun subi didak. Te luri okke doromoro. Sigun lakke, hi hobo, boiddo holeyo bul obo, paron de ai. Iye doromoro paron de ai, boiddo guri toiddo sigun lakke. Ago dinot hi nang hoide se lurigun lakke, amar ei je Theravada Buddhist bhantegun jokke noi lak sekke ei lurigun nahi Buddho dhormoan tige ragiyon. Mui jiddur sunnong ai lurigunor ikko dhormo grontho age, sibe nahi Agartala. Jibe ami Buddho dhormor Tripitok hoi, sibe tara Agartala tara iye bo lage dhormo grontho bo. Ebe so age Diginala, Harasuri ba hoi ekkan jagat ejo luri hiyong age, luri bhante un ejon, hintu ago dokken tenne diye ai, ago dokken tontro montro no janon ar. Tobe ejo lugi no jan, ejo agon. Te tara se iyegun phu pajje manuchchun subi didak. Te emon o oi jeye je subi der, hintu ta ode mode noi, he, ode mode no one hi ubot phu pajje manuccho burut guri udi jeye, ebong ki je luribo subi elo, se luribo dore ego pal di hinang hoide deye, moraboyo ta pune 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 lore nejeye goi. Te iye bo tarile benne sannode luriboyo nei, moraboyo nei, bana luribo habor sorani ui, hi nang hoide jum pujje jagat. Ekkana iye, luribo rong haborani piyondoi ar hoi ekkane aor biyor era doma piyondoi. Mane heyegoi ai uju oda mora manuchchoi luribore heyegoi. Ei video bot olode se AI dinedi se babotte ekka baneyong. Hoito ikke dinot, mane gurogun hoito luri nuyo sinibak. Ba phu pajje hi, phu pajje manuj hi, siyan hinikken, siyan hoito hobor no pebak. Ei ai. Te je hobor peye honna na hobor po, hobor pele pei paro. Ar jigun do noyo sunon, noyo degon. Ta muiyo do no degong, hintu aju biju amolot babadai amolot, babadaittun sunnonge ai se babotte. Pojjon. Pojjon bolte iyani olode ekkale bastob olode jek jek bana jode bode olode. Te ekkene siyani pojjon, Pojjon duri bodi ai siyani. Gom thakko bekkune. Honna honna dekko ba sunyo luri, luri pojjon hoi pariba comment-ot. Gom lagile share do.